Tini 22 May 2022, PM Modi bai British PM Boris Johnson bai malai nai. British PM Boris Johnson bai Bharat ni PM Modi rajniti tre rangkhou poicha ni kautma rao salai nai. Tre Hind Prashant Mahasagor ni zaga no tui ye pho kau salai nai hing ye khobor kaha. Tre chini Tripura wo kau kasa pai ha, African Swine Flu hing ye mai yag ha. Ouh ni thing yo Manipur ni bsing yo se phai ou hing ye sa ye mai yag ha. Tripura wo African Swine Fever ba Swine Flu Tripura ni Sipahijola ni Debipur hing yagnaima zaga wo sorkari ouh palaumo zaga ni wo se poila wo bo rugi raisa ou hing ye sa ye mai ha. Tini 22 May Badarpur railway station wo Tripura Sundari Express train wo Ukraine ni brouh knoi rom yag ha. Brao no rom ye GRP bai kau sung yag pho brao mungha pho kau pherao mai ya, tre brao ni passport pho phnuhmai ya. Brao ni thing Bangladesh ni rang tre manoi rao mai yag ha. Audio Jungle.